Partidu Democràticu Sardu a pustis de Soru. Est giai cumentzau su pustis Soru in su Partidu Democràticu de Sardigna. Abetendi sa cunvocada de s'Assemblea regionali, incapas custu meria a is noi oras, s'infortiant is arrexonadas intre is currentis de su partidu po circai de nci calai sa cundenna e sa dimitidura de Soru de secretàriu. Seguru est, si ligit in s'Ansa, chi su Partidu Democràticu Natzionali cantu regionali est in mesu de is polèmicas po chistionis moralis. Immoi s'oberrint is giogus po sa sucessioni cun tres ipòtesi in campu. S'assemblea iat a podi detzidi de andai conca a unu secretàriu provisòriu, cun a costau personis fortis, podit essi unu triunvirau, po nci lompi su partidu in sa campagna eletorali po is amministrativas e cuncordai su cungressu imbenienti, abetau po custu otòngiu. A s'imbessi, iat a podi essi sa Secretaria Natzionali a nci intrai is acontèssidas sardas nomenendi unu comissàriu. Su caminu prus deretu, serrat s'annotu Ansa, però traballosu, aiat a essi de s'inderetai imoi etotu conca a unu congressu po eligi sa ghia noa de su partidu. Bandas econòmicas Asl seti. Amonestau su presidenti de su Consillu regionali Giuanni Frantziscu Ganau cun un'apellu forti e craru, si nci lompat immoi etotu in àula sa mesura po sa debata chi pertocat is bandas retributivas de sa sienda sanitària de su Sulcis Igresienti, po torrai arrespustas lestras a is traballadoris de is istruturas spidaleras e mèdicas chi funt sestendi in su logu. Una strunciada est lòmpia finas de su cabugrupu regionali UDC Giuanni Luisu Rubiu. Est una chistioni diaderus sena sètiu cun su cumissàriu de sa sienda sanitària chi antis at aprobau is adelantus econòmicus de is operadoris, unu milli dipendentis, annotat su rapresentanti de su centru, francu a pustis firmai dònnia mesura po is irregularidadis agatadas in sa faina. Un'àtera befa, sa de torrai su dinai giai donau cun is istipèndius a is traballadoris. Una bussinada a is dipendentis, aciungit Rubiu, de ingunis sa sceda de aprobai una mesura in sa finantziària duamillaecuindixi po scabulli sa possibilidadi chi ndi boghessint su dinai de sa bussa paga. De insaras nudda ant fatu po donai seguresa a is traballadoris, antis pigaus in giru e a pustis traitzionaus. No est chi un'àtera borta depint pagai is dipendentis, serrat Rubiu. Sa polìtica ndi depit bogai scedas po amparai a is traballadoris e scabulli chi is operadoris sanitàrius abarrint arrocaus in custa dibata longa. Produtus sardus in Amazonas. Giai milli po immoi, is mellus prodùsidas de s'artesanau artìsticu de su connotu e de disignu sardu, presentaus de cincontaseti artesanus diferentis e duxentusotantacincu millionis is possìbilis clientis spartzinaus in su mundu. Custu su sentidu de s'acòrdiu intre Amazonas e sa Regioni Sardìnnia, chi at permìtiu de incingiai sa setzioni dedicada a produtus de artesanau sardu in sa butega in lìnia de Amazonas fatu in Itàlia, in is situs de Amazonas inglesu, tedescu e italianu. Is artesanus sardus, at ispricau su presidenti Pigliaru, no depint prus abetai chi unu turista passit ananti sa butega sua po comporai calicuna cosa ca immoi nci podit lompi is produtus suus deretus in su furisteri e ddu fai oghiai a milionis de personis chi funt de acòrdiu cun pagai su tanti giustu po is prendas de calidadi manna. S'aparadori de Fatu in Itàlia, at ispricau s'arresponsàbili de is servìtzius a is bendidoris de Amazonas, Giulio Lampignani, at a permiti a is artesanus de presentai e bendi is produtus issoru foras de Sardìnnia e de is làcanas natzionalis puru a unu nùmeru de clientis giai artu meda e chi at a cresci in is annus benidoris. E a pustis de s'artesanau, at annuntziau su presidenti Pigliaru, at a lompi finas su turnu de s'agroalimentari de calidadi. Progetu Campu Giogu duamillesexi. Su Comunu de Carbònia at publicau is documentus po amostai interessu a su progetu ghia Campu Giogu duamillesexi, inderetau a is pipius de s'ùrtimu annu de sa scola segundària de primu gradu. Is dimandas tocat a ddas presentai intre su binti de su mese maju de ocannu. Ddoi podint pigai parti is assòtzius sportivus de amantiosus assentaus in s'albu regionali de is assòtzius sportivus, is entis de promòvida sportiva e is federatzionis. Is progetus presentaus ddus ant a cuncordai paris a is iscolas tzitadinas e ant essi partzius in mòdulus de doxi oras a cadunu. Abisu e paperis funt in su situ internet de su Comunu de Carbònia e in is ufìtzius po s'istrutzioni pùblica in bia dexiotu de su mese Idas in sa seu de s'ex Tribunali. Àterus informus si podint pedì in s'ufìtziu sport a su matessi indiritziu. In memòria de Sergiu Usai. Carbònia at arregordau a Sergiu Usai e a Càrulu Cancedda, sparèssius in manera tràgica dex'annus a oi in unu incidenti de arruga acontèssiu in sa bia provintziali chi de Bidda Mastraxa nci lompit a Silìcua. A s'ex secretàriu de sa Càmara po su Traballu dd'ant arregordau in s'ora de una tzirimònia cuncordada in sa pratza de sa Mina Manna de Serbariu chi a issu est dedicada e innui ant collocau una mata de olia e una targa in arregordu. Presenti a s'acontèssida su sìndigu de Carbònia Giuseppi Gasti e una mesa tunda innui ant fueddau de sa vida sindicali e sotziali de Sergiu Usai, chistionis atualis oi tambeni e chi funt in buca de is sindacaus po sa defensa de su logu. S'atòbiu est acabau cun agradessimentus e testimòngius presentaus a is familiaris.